Болчара шайн дерриге дахар нахана дӀагойту-кх цара. Шайн керла хила долуш долу хӀуманаш хьагойту цара, шайн тонаш хьагойту цара, тӀаккха шайн даьхнаш хьагойту цара, шайн бахамаш хьагойту цара, шайн дегӀахь бала шайн дегӀан ницкъ хьагойту цара. ТӀаккха массо а и Делан неӀматаш уьш хьул ца деш дӀагойту цара. ТӀаккха иза дика дуй те аьлча, цхьа а шеко йоцуш иза чӀогӀа вон ду иза. ХӀунда аьлча уггаре хьалха, уггаре хьалха шена зе деш и волу дела. Хьулдан дезаш ду и тайпа хӀума, бӀаьргах Ӏалашвала хьажа везаш ву бусалба стаг. Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна а, аса пайхамаршна, Юсуф-пайхамар жима волчу хенахь гӀан гина хилла-кх. Цо шен гина хилла долуш гӀан шен дега Якъубе дийцина-кх, иза а пайхамар ву, Ӏалайхиссалам. ХӀай сан да, аьлла, 11 седа бай шена. 11 седа а бай шена, бутт а, малх а бай шена, иша шена хьалха охьатаьӀна, шен лерам беш, шена хьалха охьатаьӀа ги шена аьлла, и гайча, и гӀан цо дийцичи, цуьнан дас аьлла-кх, и гӀан цуьнан чулацам боккха болу дела, АллахӀ Дала оцу берриге цуьнан доьзална юкъахь и хоржур верг и хилар царна билгал ма даьллинехь шена, цо хьайн вежаршка, хьайн гина хила долуш гӀан, хьайн вежаршка а ма дийцалахьний, хьайн вежаршка ма дийцалахьний аьлла-кх, хийра нах хьехош бац цигахь. Хьайн вежаршка ма дийцалахьний хьайн гина хила долуш гӀан, цара хьоьца хьагӀ лоцур ю хьуна, цара хьоьца мостагӀалла лоцур ду хьуна, цара хьуна ямартло йийр ю хьуна аьлла. Вежаршна юккъехь хила долуш долу хӀума ду, иза цул тӀаьхьа хӀун хила хаьаш ду-кх вайна. Эцу вежарша, тӀаккха цуьнца хьагӀ лаьцна, тӀаккха и цуьнан дена тӀех дукха везарна, цара, тӀаккха и гӀу чу кхоьссина, цул тӀаьхьа цуьнан лай хилла, иштта белхаш нисбелла цигахь. Цундела и хьагӀ, иза оцу хьагӀнах ларвалар, хьагӀан бӀаьрг волу, цунах Ӏалашвала хьажа везаш ву, шен ницкъ ма-ббу, тӀаккха ларвала везаш ву оцу белхах. Вежаршна юккъехь иштта хилчи, ткъа арарчу нахана массарна а дӀагойтуш хилчи, хьал муха хир ду аьлла хета шуна. Оьцу хьагӀ лоцург хир вац аьлла хета хьуна. ТӀаккха ахь хьоьга долуш долу неӀматаш хьуна Дала беркат дойла олуш беш хир бу аьлла хета хьуна. Бакъдолуша, احفظوا أسرار بيوتكم, шайн хӀусамашкахь, шайн доьзалшкахь йолуш йолу къайленаш уьш хьулъелашна. Гучу ма яхалашна уьш. واتركوا التباهي, нахана хьалха куралла яр, нахана хьалха дагойтуш, дӀагойтуш, дозалла леладар, иза Ӏаддиталашний, فعيون الحاسدين أكثر من عيوب الذاكرين. Хьоьгахь долуш долчун АллахӀ Дала хьуна беркат де цунах аьлла, хьуна доӀа деш, диканца доӀа деш берш чӀогӀа кӀеззиг бу хьуна, дукхах берш хьагӀнаш йолуш бу хьуна, церан бӀаьргаш хьагӀне ду хьуна аьлла-кх. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла-кх: العين حق. И бӀаьрг хилар. БӀаьрг хилар иза бакъ ду шуна. И бӀаьрг хуьлуш бу шуна. Цунах баккхий бохамаш хуьлу шуна. ولو كان شيء سابق القدر لسبقته العين. Иза Делан кхоьллал цхьа хӀума хьалха оьккхур долуш хилчи, и бӀаьрг хилар цул хьалха оьккхур дара шуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела шайн доьзалш дӀагойтуш берш, шайн догӀмаш дӀагойтуш дерш, шайн хазаллаш дӀагойтуш дерш, шайн даьхни дӀагойтуш дерш. Шуна АллахӀ Дала беркат дойла олуш берш чӀогӀа кӀеззиг бу шуна, дукхах берш хьагӀне бӀаьргаш болуш бу шуна, цундела хьулде боху вайга и тайпа хӀумаш, бусалба вежарий, бусалба йижарий. ТӀаккха кхуьнан олу вай бӀаьрг хиллачу хенахь, юха цул тӀаьхьа кхин цхьа цамгарш гучуйиллинчул тӀаьхьа, хӀара мичара ду те хӀара тхуна, хӀара тхуна хӀунда хилла те, тхо ламаз деш ма дара, оха цхьанне бохам а ма ца бинера олий. Дуккха а меттигаш ю шуна бӀаьрг хилар бахьана долуш цамгарш кхетта, бӀаьрг хилар бахьана долуш дӀакхелхина, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху шуна, бӀаьрг хиларо стаг, хийла стаг кошка чу вахийтина шуна. И бохург ду, бӀаьрг хилла, цунах цхьа хӀума тӀе а Ӏоттаделла, и стагана валар деана, цунах бахьана хӀоьттина. Хийла стаг каш чу вахана шуна бӀаьрг хилар бахьана, стаг аьлча зуда, бер а бен яц шуна. Хийла бер ала мегар ду шуна эцу тӀе тардина. Хийла зуда ала мегар ду шуна, эцу бӀаьрг хиларо каш вахийтина шуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хийла эмкалла яй чу яхийтина шуна. Эмкалла хаза хилча, тӀах аьлла хилча, и говр, хӀинца тахана йолуш йолу машенаш. Царах бӀаьрг хилла, ТӀаккха и эмкал яйча яхийтина боху дара, могуш яц хӀинца дара, яйна яа еза вай аьлла, яйна дӀаяьккхина иза йиъ иза. Эцу кеппара цунах тӀе тахана хоьхкуш хилла йолу машинаш, тӀаккха вай даьхнеш, тӀаккха вай Ӏалаш ца дича и дон, вай гӀаланаш, вай дон, даккхий хӀусамаш дӀагайча, тӀаккха цунах бӀаьрг хилла цӀе яла тарло шуна. ТӀаккха вай машинаш тӀех вай кураллаш ян дуьйладелча, цунах хӀинца новкъа Ӏовзам хилла, новкъахь цунах бӀаьрг хилла, цхьанхьа керча, харца, хӀуъа хила тарло, цундела шен ницкъ кхочу барамехь, шегахь долуш долу хӀума хьулдан деза, сийлахьчу АллахӀ Дала массо а вочу хӀуманах Ӏалаш дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.